Assalawma áleykum hámmege. Bul videoda men sizlerge Forex Sawda Discord serverin tanıstırıp ótemen. Demek, basladıq. Bul server sonday orın, yaǵnıy sonday platforma, ICT treyderleri jıynalısqan jámiyet esaplanadı. Bul jer sizlerge tayar ofis, yaǵnıy bul jerde tek ǵana ICT treyderleri bar hám olar mennen házirgi kúnde ICT sabaqların úyrenbekte. Yaǵnıy shákirtlerim, házir 11 danamız bul jerde. Yaǵnıy YouTube'taǵı sabaqlarımda aktivlik kórsetip atırǵan hám Telegramda, basqa jerlerde biziń sabaqlarımdı aktiv túrde úyrenip, kózge kórinip atırǵan adamlardı bul jerge jıynap qoyıppan. Demek, platformanıń shep jaǵında bólimler bar, yaǵnıy kategoriyalar. Tiykarǵı kategoriyasında, yaq, jámiyet kategoriyasınan baslayıq. Jámiyet kategoriyasında video sabaqlar kanalı bar. Bul jerde men ICT boyınsha sabaqlarımdı salıp baraman. Daǵazalar bóliminde tek ǵana men jaza alıwım múmkin. Basqa hesh kim jaza almaydı. Yaǵnıy bul jerde men usı sizlerge yamasa ulıwma usı treyderlerge baylanıslı jańalıqlar yamasa mennen bir ideyalar bolıp qalǵan jaǵdayda usı jerge jazaman hám sizlerdiń hámmeńizge xabar bolıp jetip baradı, yaǵnıy SMS bolıp jetip baradı. Keyin komanda kategoriyasında bolsa tek ǵana házirshe men barman, yaǵnıy Ájiniyaz. Bul jerde men ózimniń analizlerimdi taslap baraman. Yaǵnıy bazarda jaqsı imkaniyatlar bolsa, máselen, búgin Euro USDde tasladım, Nasdaqta tasladım. Mennen ICTde úyrenip atırǵan shákirtlerim arasınan eki-úshewin tańlap, olardı komandaǵa qospaqshıman. Álbette, olar ózleri qálese, hám olarǵa da usınday bir kanal jaratıp beremen, ózleri ideyaların usı jerge taslap otıradı. Ulıwma aytqanda, bul jer tek ǵana ICT atmosferası boladı, yaǵnıy ICT trading atmosferası. Bul jerde sizler tek ǵana trading menen baylanıslı temalarda sóylesesiz. Keyin analizler kategoriyasında bolsa Nasdaq, evro, funt, basqalar sıyaqlı úsh kanal bar. Nasdaq bóliminde tek ǵana Nasdaqqa baylanıslı analizlerdi taslaysız. Bul jerge ózlerińiz de, ulıwma hámme, usı serverge aǵza bolǵan hámme bul jerge jaza aladı hám óziniń analizlerin taslay aladı. Qáte bolsın, durıs bolsın, bul jerge ózlerińiz taslay beresiz hám treyderlerden sorawıńız múmkin. Sorap qoysańız, men sizlerge juwap beremen, bul durıs yamasa qáte dep. Eger men onlayn bolmasam, bul treyderler ózleri juwap beredi. Evro, funt bóliminde de tap sonday, Nasdaqtay. Basqalar bóliminde bolsa bitkoin, altın, gúmis, USDCAD, ulıwma trading álemindegi bar paralardı usı bólimde analiz islewińiz múmkin hám bir-birińiz benen pikir almasqan halda sawdaǵa kiriwińiz múmkin. Al men ózim bolsa tek ǵana analizlerdi ózimniń komanda bólimindegi Forex Sawda kanalında beremen. Usı jerde taslap baraman, bazarda jaqsı imkaniyatlardı kórsem. Al process kategoriyasında bolsa chat, soraw-juwap, nátiyjeler, tapsırma bólimleri bar. Chat bóliminde sizler qálegen temalarda sóylesiwińiz múmkin. Yaǵnıy usı jerdegi ICT treyderler menen tanısıwıńız múmkin. Olar menen pikir almasıp, ulıwma aytqanda, qanday tema bolsa da usı jerde sóylesiwińiz múmkin. Bul jerde hesh qanday sheklewler joq. Soraw-juwap bóliminde treydingge, ICTge yamasa prop firmalarǵa, ulıwma trading álemine baylanıslı sorawlardı usı bólimde, soraw-juwap bóliminde qaldırasız. Hám men ózim onlayn bolǵan gezimde sorawlarıńızǵa ózim juwap beremen. Nátiyjeler bólimine bolsa prop firmadan alǵan sertifikatlarımızdı yamasa treydten alǵan take profitlarımızdı usı jerge taslap baramız. Basqalarǵa motivaciya bolıwı ushın, álbette, sertifikatlarıńızdı kóredi hám olar usıdan motivaciya alıp, olar da sawda islewge háreket etedi. Yamasa siz basqalardıkin kórip, ózińizge motivaciya alasız. Men sizlerge ICT boyınsha sabaqlardı taslap baraman, sol sabaqlardan keyin sizlerge tapsırma beremen. Sol úyge tapsırmalarıńızdı usı tapsırma kanalına taslaysız. Hám men ózim solardı tekserip beremen. Máselen, bul jerde, mine, oqıwshılardıń tapsırǵan úyge tapsırmaları. Aqırında ózlerim tekserip, qáte bolsa qátesin, durısın aytıp, sizlerge úyretemen. Keyin sol tiykarǵı kategoriyasında tikkeley efir kanalı bar. Bul jerde onlayn strim boladı. Hár kúni emes, álbette, sebebi bazarda hár kúni imkaniyatlar bola bermeydi. Bazarda jaqsı imkaniyatlar bolǵan gezi, ásirese New York kill zone waqtında, London kill zone waqtında da sawda islewińiz múmkin. Bazarda jaqsı volatilnost bolıp tursa, imkaniyatlar berip tursa hám strategiyalarǵa boysınǵan halda bazar háreketlenip tursa, men sol gezde, ulıwma aytqanda, ózim bazarǵa kiretin gezim, analiz islep baslaǵan gezim, usı jerde strimdi qosaman hám men sizlerge aytıp otırıp, sonı bazarda ne zattı kórip turǵanımdı, qanday tastıyıq alıp atırǵanlarımdı sizlerge aytıp, úyretip otıraman. Ulıwma aytqanda, bul ICT trading atmosferası, álbette, qaraqalpaq tilinde, Qaraqalpaqstandaǵı jaqsı treyderler, ásirese qaraqalpaq ICT treyderleri usı jámiyette jıynaladı. Bul jerde sawda isleytuǵınlardıń hámmesi, yaǵnıy treyderlerdiń kópshiligi ICT boyınsha sawda isleydi hám sizler ózińizdiń ICT boyınsha bilimlerińizdi arttırıwıńız múmkin hám meniń de usı tikkeley efirge kirip, yaǵnıy strim qılıp atırǵan waqtımda meniń islegen sawdalarıma qarap bilim alıwıńız múmkin. Qısqasha aytqanda, Forex sawda Discord serveri usınday boladı. Qızıqsańız kiriń, men bunnan quwanıshlı bolaman, sebebi Qaraqalpaqstandaǵı ICT jámiyetin qurıp atırmız bizler bul jerde. Sizlerdi usı Forex sawda Discord serverinde kútip qalaman. Saw bolıń.